Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вырӑс чӗлхипе культурине вӗрентмелли центр ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ӑна Раҫҫей Ҫут ӗҫ министерствин гранчӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Виҫӗ ҫул хушшинче центрти педагогсем чикӗ леш енчи пин ытла студента вырӑс чӗлхине вӗрентнӗ. Ятарлӑ шкулсем Узбекистанра тата Кыргызстанра уҫнӑ. Кӑҫал вара вырӑс чӗлхипе культурине вӗрентмелли тепӗр центр Шри-Ланка Халӑх Республикинчи Гампаха Викрамарачи ячӗллӗ халӑх медицинин университетӗнче никӗсленӗ. Унти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетсе Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшчен Марина Журина, Марина Максимычева тата Александра Никитина доцентсем Шри-Ланкӑри 150 студента вырӑс чӗлхине ӑша хывма пулӑшнӑ. Пӗрремӗш ҫул эпир хамӑрӑн университетран тӗрлӗ ҫӗрти студентсене вырӑс чӗлхине вӗрентрӗмӗр. Ун чухне пирӗн 360 студент пӗлӳ илчӗ. 2021 ҫулта эпир Кыргызстанпа ӗҫлерӗмӗр. Унта виҫҫӗре яхӑн ача пирӗн пӗлӳ илчӗ. 21 ҫулта Узбекистанпа ӗҫлерӗмӗр. Андижан хулинче ҫакӑн йышши центр уҫрӑмӑр. Унта вара пирӗн 160 студент вырӑс чӗлхине пӗлнине ҫирӗплетсе паракан сертификат илме пултарчӗҫ. Кӑҫалхи ҫул, 23-мӗш ҫулта, эпир Шри-Ланкапа ӗҫлерӗмӗр. Педагогсен вырӑс чӗлхине пачах пӗлмен студентсемпе ӗҫлеме тивнӗ. Падежсемпе глаголсене вӗрентнӗ чухне йывӑрлӑхсем ытларах пуласран шикленнӗ вӗсем. Ҫапах та Шри-Ланка чӗлхисен грамматикинче те вырӑс чӗлхипе пӗрпеклӗхсем тупнипе ӑнлантарма ҫӑмӑл пулнӑ. Ку ҫулхине пирӗн преподавательсене питӗ йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ытти ҫулсенче вырӑсла вӗсем кӑштах пӗлнӗ, кӑштах калаҫнӑ. Кунхинче вара Шри-Ланка студенчӗсем вӗсем пачах та вырӑсла пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене пуҫламӑш пуҫласа ӗнтӗ вӗренте пуҫларӑмӑр, сас паллисенчен вӗрентсе пытӑмӑр. Паллах, пирӗн преподавательсем ҫакна ӑнӑҫлӑ туса пычӗҫ, вӗсем вулама та вӗрентрӗҫ. Вӗсем вулама та пӗлсе ҫитрӗҫ тата хӑш-пӗр ситуацинче вырӑсла калаҫма та пӗлеҫҫӗ. Вӗсен ӗнтӗ пӗрремӗш тӗллев Раҫҫей Федерацийӗнче пулса курасси. Вӗренекенсенчен чылайӑшӗ пирӗн Раҫҫее, пирӗн ҫӗршыва килсе курас кӑмӑл палӑртрӗҫ. Культура уйрӑмлӑхне кура вӗреннӗ вӑхӑтра кӑсӑклӑ самантсем те пулнӑ. Эпир Шри-Ланкӑра ултӑ эрне пулнӑ. Эпир ют ҫӗршыв студентсене вырӑс чӗлхине вӗрентнӗ. Ман ушкӑнра 50 студент пулнӑ. Йывӑр темӑна ӑнлантарнӑ чухне эпир эпӗ вӗсене ыйтрӑм: «Эсир ӑнлантӑр-и?» Вӗсем мана ҫавӑн пек туса кӑтартрӗҫ. Эпӗ тепӗр хут вӗсене ӑнлантартӑм, тепӗр хут ыйтрӑм: «Ӑнлантӑр-и?» Вӗсем каллах мана ҫавӑн пек кӑтартрӗҫ. Эпӗ ҫу ӑнлантартӑм. Каран ыйтрӑм вӗсене: «Мӗн вӑл, мӗн тӑватӑр эсир, мӗн япали ку?» Вӗсем каларӗҫ: «Эпир ӑнлантӑмӑр», ҫак жестчӗ вӗсем ӑнланнине пӗлтернӗ. Шри-Ланка студенчӗсем Раҫҫей культурипе, пурнӑҫӗпе питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӗлхене те тӑрӑшсах вӗреннӗ вӗсем. Пирӗн вӗрентекенсем те пушӑ вӑхӑт сахал пулнине пӑхмасӑрах вырӑнти культурӑпа паллашма ӗлкӗрнӗ. Унти халӑх ырӑ кӑмӑллӑ, тарават пулнине палӑртрӗҫ вӗсем. Шри-Ланкӑри ҫыннисем Раҫҫей культурине, Раҫҫей литературине питӗ юратаҫҫӗ. Вӗсем Максим Горькине юратаҫҫӗ, Пушкина, Гоголя, Айтматова и Айтматова тата ытти вырӑс литературине юратаҫҫӗ. Вӗсене хӗлле питӗ интересленет. Вӗсем мана нумай ыйтса пӗлчӗҫ хӗлле ҫинчен. Вӗренӳ курсне вӗҫленӗ хыҫҫӑн студентсен пӗлӗве тест мелӗпе ҫирӗплетме тивнӗ. Экзамен пилӗк пайран тӑнӑ. Кунта лексика, грамматика, аудировани, ҫыру тата калаҫнине тӗрӗсленӗ. Кашни енӗпе тӗрӗс хуравсем 60 процентран кая мар пулмалла пулнӑ. Экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытакансем вырӑс чӗлхипе курс пӗтернине ӗнентерекен сертификата тивӗҫнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов.